Драуларын. Тох бу бастыгы күммүт бияка манчары бала испаттыга мастер дей көрүнгө түмүктенне. Хандар аты кемек билен турын би оттуру комутута бар, егелөгөйүн туппуту оттар баллар, бакпай букур меккөт түгеннери бескайлерде бара дагана хакайрын контрейнер компания адына көрөлөр бу поктакыт. Тох теппетет тыганага бит мастер дегенди пата караппыт. Хандара химбит тохпай. Олен ата бевер мен трехне бай. Ота жосқа кискиристер. Бара даганы күчтәхтә бары күбиттер бүге таһа маналар дит. 6-10 киллар хоттар көсөлен көрдө холо броста. Эскап көрдө. Бана да чолан туга текте. Тымны olan әчейләр баллар көрдөхана ол бәдә занен туттар әләре тегәлләр киристер хастаганы ол бәдә тимиктәтә басты кисеген итте. Онна өчөйден тачарлыгына бар батавгала. Ди? Хотя хим бар бите битеме. Семен onu фревы лохады хпарлы аганным. Анрык ташыдык керем баран каддера. Тохпайды. Киете кине үчөйдик киристай жейне. Просто нек бола аллада. Оны тохчепман тасын барыгытыр финалы шоуды бары бики көрөк кайын. Сага дөрөйдер компания нөңө онна кыр телеграм каналынан онна ВКонтакте сыгырга хеги киреңит бу мастер дегени хасын көрөк төнө пасын мастер деге бияка. Бронза финалы кылкемис финалы онна Ардархан. Онна Toyota Wish машина. Панина. Я мактап.